Dungi hui dama diukap biru-birui masada sahab sian napitui jadi hubege ma sada sian pangulu nawapati maksawara songon rongguk madok go maho dongi hubereng jadi adong mahoda si hapas pilih na maksiyok do na makuduli hodai dilehon do tu ibana tupal los bahat do ibana makhamonangan asa monang jadi dung diukap sahab paduahon hubege ma pangulu paduahon madok go maho dungi ruang mahoda na asing nakakasongon napi dilehon ma tu na makuduli hodai huaso babadami sian tanoon asa masih siatan laos tilihon mapodang na bergatu ibada jadi dung diukap sahab patuluhon hubegi maswara ni pangulu patuluhon madok go maho jadi huida adong mahoda sada nabirong di tiok na makuduli hoda iro sada dasing di tangan na jadi hubege do songon suara di tonga-tonga ni na opat pangalui madok sasolup eme sahupang jala tolu solup eme narara sahupang ia miak dot angguk unang hahua jadi dung diukap sahap pao paton hubege maswara ni pangulu pao paton madok ho maho jadi hubereng kabe adong mahoda sada silasat ia gua ni nama kuduli hodai hamatian do jala mangihut do tu ibana banua togu jadi dilion do dinasida huaso tu saparo pak ni pangisi ni tanoon mamusa nasida maghite-hite ponang do halion do hamatian hian nang maghite binatang akana di tanoon jadi dong diukap sahat palimahon huida ma ditogu ni langgatan ni todi ni akan nau siniat ala ni hata ni debata dohot ala ni pakatidakon nasida nama suara nagogodo nasida majau-jau akan ni nama sadia leleng nari ale Tuhan nabadia nazala nasitong asa manguhui miho jala mangaluluhon mudak mi tu akan na mangingani tanoi dilehon ma tu ganuk nasida abit nasak-sak cari dokon ma nasida mai-mas sangompas nari pai matupu nang akadongan nasida naposo akahaha angin nasida akasipusau do besongon nasida jadi huida diukap sahap paunopon masama lalu bulon kaibe mamirong mamatani hari songon harung hori jadi satok bulan ni songon mudak jadi makdedehan mabitang akan di langit itu tanu songon di hawa tajau nama miuton pagbuena ya jumpa hinutuk ni alupun nagogo jadi di balu malangi di songon surat nabi nalun merit ma nasa dolok dohot puluh sian inganan nasida kabe maktabuni ma aka raja ni tanoon dohot akan nasanggap aka hidup ni soldadu akan namora dohot akan nagogo aka anak somang nang aka anak mata maktabuni bema tu aka liang do tu batu nari dolok kabe didok masida ma tu aka batu kabe didok nasida ma tu aka dolok dohot batu tinggangi jala hukupi hamu mahami magadopon bohi ni nahukui abang sai do magadopon rimas ni bigu-bigui ainungago agini rimas nasida na bargai dong ise tak tahani